Саям етно поживи з рока на рок ма вше вецей нащивительох и уж постали реґионални, бо Греческа и Босна маю уж други, треци рок своїх викладачох, а того року ше зявела и Чарна Гора зоз кластером Коштуй домашнє, у хторим 20 продукователє меду, месових, млєкових и овоцових преробкох. Iskazana je tendencija porasta broja posetioca. Обачлїва тенденция росту числа нащивительох. Од самого початку интересованє викладачох було вельке, алє зме нащивительох мушели з дашчим прицагнуц. Конєчно того року маме преполну галу, бо почали колективно приходзиц и велї школи. Цо ше учашнїкох дотика, число стаємне. Вше их маме од 350 по 400. Того року на тим сайму перши раз орґанизовани и едукацийни трибини, та з тей нагоди було слова о новим правилнїку за директне предаванє малих количествох польопривредних продуктох, хтори мали продукователє уж давно чекаю, понеже нємаю право директно предавац свойо продукти, окрем по пияцох и з дому. Нови правилнїк о шлєбодним предаваню на мало, хтори пририхтує Министерство польопривреди, його Управа за ветерину и представнїки малих продуковательох, мал би буц готови по конєц рока, або на яр. По нїм за малих продуковательох и прерабячох, окреме меса и млєка, строги предписаня буду ублажени, алє кажде хто продукує и предава поживу, будзе мушиц почитовац одредби стандарду ХАСАП.